أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, биз Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындан сёйлейбиз Рабиул аввал айда. Бизге билмеге бек тийишли Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан кёп билмеклик муъминлени гелтире Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек сюймекликге. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёп сюймекликден инсанны, муъминлени иманы камил болагъандыр. Сююв етишмесе, муъминлени иманы камил болгъан деп гьисапланмай, сююв кёп болмаса. Бары да дюньядагъы бары да халкъдан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны сюймек кёп болма герек муъминлени юрегинде. О саялгъа бу мажлислер, бу дарслар бизин юреклерибизде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюювюн артдырмакъгъа багъышлангъан. Биз де болгъанча гьаракат этейик, къардашлар. Эшитген гьар бир гьадис болсун, насигьат болсун, хабар болсун, асгьабалар булан байлавлу иш болсун, шолардан табалакъ биз де шолардан уьлгю алып, шолар нечик сюйген, шолар нечик англагъан, нечик таныгъан ва нечик бек сюйген. Бизге де шолай етишмеге, шолай сюювлеге, даражалагъа сюювде етишмеге Аллагь бизге насип этсин, я Раббал аламин. Имам ат-Табарани гелтирген Каъб ибну Ужратдан, радияллагьу ангьу. Бир гюн биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдында олтургъан эдик, дей. Биз бар эдик, дей, ансарлардан бир жамаат, мугьажирлени жамааты бар эди, Бану Гьашимлени жамааты бар эди. Бану Гьашим Пайхаммарны тухум-тайпасы, къардашлары. Ва биз эришив болду, дей, бизин арабызда, къайсыбыз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къайсыбыз ювукъ экенбиз ва къайсыбызны Пайхаммар кёп сюе экен деп айтып, шо масъала гётерилди. Ансарлар айта болгъан: «Биз Пайхаммаргъа ювукъбуз, бизин Пайхаммар кёп сюе», радияллагьу ангьум. Мугьажирлер айта болгъан: «Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизин кёп сюе, биз огъар биринчи иман салгъанбыз», — дей болгъан. Бану Гьашим тухум-тайпасы, ювукълары, узукъарлары, къарагенлери, булар айта болгъан: «Бизин Пайхаммар кёп сюе барыгъыздан да», — деп айта болгъан булар. Гьали бизин арабызда эришив тувду, дей, къайсыбызны Пайхаммар кёп сюе экен деп. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизин бу тавушларыбызны, эришеген тавушларыбыз гётерилме башлагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа биз айтдыкъ, дей: «Я Расулаллагь, биз ансарларданбыз. Сагъа иман салдыкъ, сени артынгдан тюшдюк, сени булан бирче къазаватгъа бардыкъ. Ва душманны къаршысына токътадыкъ. Биз тийишлибиз сагъа деп айтып эришдик биз», — деп айтгъан. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булагъа тынглагъан заманда булагъа жавап берген: «Садакътум, тюз айтасыз». Бу Пайхаммарны алдына деген заманда, уьюню алдында болгъан. Пайхаммар онда къырыйында болмагъан, эришегенде. Сонг чыгъып гелип сорагъан: «Эришеген тавушларыгъызны эшитемен, не болду?» — деген. Бу ансарлар айтгъан: «Шулай деп айтабыз биз». «Герти айтасыз, тюз айтасыз. Шу сиз айтагъан затны сизге ким бола гери уруп?» — деп айтгъан. Олар сиз иманны салгъаныгъызны, къабул этгенигизни, душманлагъа къаршы токътагъан, ким бола гери уруп шуну? Сиз айтагъан сёзню ичинде герти сёз деп айтгъан. Гьали энни мугьажирлер айтгъан, олар: «Биз де шулай айтабыз», — деп айтгъан: «Я Расулаллагь, Пайхаммаргъа иман, биринчи иман салдыкъ, гьижра этдик Аллагь учун, къазаватгъа бардыкъ». Олар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булагъа тынглап айтгъан: «Садакъу, герти айта булар да. Ман ярудду гьаза алайгьим? Ким гери урма бола буланы бу айтгъан сёзлерин?» Сонг Бану Гьашим къардаш тухумлары айтгъан: «Биз де айтдыкъ, биз Пайхаммарны ювукъларыбыз, къардашларыбыз, огъар бек сюйкюмлю де дюрбюз ва бизин кёп сюйме де сюе», — деп айтып айтдыкъ биз, деп айтгъан Бану Гьашимлер. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Садакъу, тюз айта олар гертиден де. Гертиден де герти тюз айта. Ман ярудду гьаза алайгьим? Ким бола булагъа бу айтагъан сёзюн тюз тюгюл деп гери уруп?» Сонг Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, булар уьч де жамагьат чы гьали булар. Бир барыбызны да, къайсыбызны кёп сюе деп эрише тура. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Гьали энни мен сизин арагъызгъа гьукму гесейимми?» — деп айтгъан. «Гес, я Расулаллагь», — деген. О заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «أما أنتم يا معشر الأنصار فإنما أنا أخوكم». Сизин гьакъыгъыздан айтсакъ, гьей ансарланы жамагьаты, мен сизин къардашыгъызман деп айтгъан. أخ, къардашман деген сизге. Ини-агъаман деген. Ансарлар къычыргъан: «Аллагьу акбар, насипли болдукъ, утдукъ, талайлы болдукъ», — деген. «Мен сизин агъа-инигизмен сизин», — деп айтгъан. Ансарлар олай тавуш, Пайхаммарны олай гьукмусун эшитген заманда: «Валлагьи, утдукъ», — деп айтгъан. Сонг: «Сизин гьакъыгъыздан айтсакъ, гьей мугьажирлер, فإنما أنا منكم, мен сизин ичигиздеги адамман мен», — деп айтгъан. Расулуллагьны оланы ичинден тюгюлмю дагъы? Олар мугьажир, гьижра этгенден кийин Пайхаммар олар булан бирче оьзю де гьижра этген. Маккасын, ватанын къоюп, Мадинагъа гёчген. «Мен сизин арагъыздагъы биревмен», — деп айтгъан. О заманда мугьажирлер къычыргъан: «Аллагьу акбар! ذهبنا به ورب الكعبة, бизинки болду Пайхаммар, Аллагь учун, Каъбаны еси булан ант этебиз», — деген, сююнген. О заманда къардаш тухум-тайпасына багъып айтгъан: «وأما أنتم بنو هاشم فأنتم مني وإلي». Сизин гьакъыгъыздан айтсакъ, гьей Бану Гьашимлер, сиз менденсиз ва магъа да къайтасыз къардашлыгъыгъыз. О заманда Бану Гьашимлер ири туруп йиберип, бары да Бану Гьашимлер, мугьажирлер, ансарлар бары да туруп йиберип айтгъан: «كلنا راض, барыбыз да сен этген гьукмугъа разибиз, я Расулаллагь. Нече де арив гьукму этдинг». Ансарлагъа айтгъан: «Агъагъыз, инигизмен». Булагъа айтгъан: «Мен сизденмен». Бану Гьашимге айтгъан: «Сиз менденсиз, мен де сизденмен, сиз де магъа къардашсыз», — деп айтгъан. Гьасили калам, барысын да рази этген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы, къардашларым, Али асгьаба, радияллагьу ангьу, каррамаллагьу важгьагьу, Али асгьабаны сёзю бар: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلينا، أي يعني معشر الصحابة». Бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, биз асгьабаланы жамаатына, асгьабалагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам артыкъ бек сюйкюмлю эди дей, «من أموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا». Бизин малларыбыздан да, авлетлерибизден де, аталарыбыздан да, аналарыбыздан да, «ومن الماء البارد على الظمأ». Сувсап адам, сувдан янып оьлме турагъан адам, сувсаплыкъдан. Шо сувну нечик кёп сюе буса, шо сувсап адам сувну сюймекден де артыкъ сюе эдик Пайхаммарны биз дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гелтирген мисалгъа къарагъыз. Сувсаплыкъдан оьле турагъан адам сувну нечик сюе? Биз Пайхаммарны шондан да артыкъ сюе эдик дей. Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан сюювде биринчи ерни ала. Биринчи ерде Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу. Савлай умметимни иманын оьлчесе де, Абубакарныкин янгыз оьлчеп мизан терезеге салса, Абубакарны иманы артыкъ гелер эди деп айтгъан. Савлай уммет. Умметни ичине ким гире? Умметни ичине Умар да, Усман да, Али да, Гьасан, Гьусейн, тухум-тайпа, дос-къардаш, къыямат гюн болгъунча туважакъ чакъы авлет, бары да биз умметбиз. Савлай умметни иманын бир якъгъа салса, Абубакарныкин бириси якъгъа салса, Абубакарныки артыкъ гелер эди деп айтгъан. Иман камил болмай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймесе деп айтды чы дагъы. Шо иманы уллу болмакълыкъгъа етишдирген Абубакар асгьабаны дагъы да ону сюювю де шончакъы къадар уллу болгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Бухари гелтирген гьадис, Абдуллагь ибн Амр гелтирген дагъы да бу гьадисни къысгъача. خطب علي رضي الله عنه فقال. Бир гюн Али асгьаба хутба охуй туруп, алдыбызгъа эретуруп, насигьат эте туруп айтды дей: يا أيها الناس, гьей инсанлар, من أشجع الناس؟ Халкъны арасында лап кочап, игит адам ким экенни билемисиз деп сорады дей Али асгьаба. Насигьатына тынглайгъан, алдында олтургъан чакъы халкъ айтгъан: أنت يا أمير المؤمنين. Сенсен игитлени башчысы, лап гючлю игит сенсен, я амирал муъминин, деп айтгъан. Гертиден де игитми Али асгьаба? Валлагь, игит. Яп-янгыз 40 адам гьаран гётерип еринден йылышдыргъан Хайбарны къапуларын яп-янгыз гётерип чыгъарып ташлагъан Али асгьаба. Щит этип тутгъан капирлени бакъгъан якъдан. О нечик къуват болма герек? Айтгъан: «Сенсен, эй амирул муъминин». О заманда Али асгьаба айтгъан: «أما إني ما بارزني أحد إلا انتصفت منه». Мени гьакъымдан айтсагъыз, мен бирев булан да биребирге чыкъмадым къазаватларда, мен шону утуп тюгюл эсе. Къазаватгъа биребир чыкъгъан адамгъа мен бир де утдурмагъанман, деп айтгъан. Тек амма шо лап да кочап адамны билме сюе бусагъыз, о адам Абубакар асгьабадыр, деп айтгъан, радияллагьу ангьу. Биз Бадрны къазават гюнюнде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир чатыр къурдукъ, деп айта. Сонг биз айтдыкъ, дей, бир-бирибизге багъып: «Ким ала елкесине, бойнуна намусну шу чатырны сакъламагъа, бирев де шу чатырны къырыйына гелмес йимик, Расулуллагьны сакълар йимик ким ала бойнуна?» — деп айтып сорадыкъ, дей. Расулуллагьны биревню де гелме къоймай, елкесине шо намусну алмагъа ким ала деп айтып сорадыкъ, дей. Бирибиз де шолай уллу намусну алмагъа къоркъдукъ, дей. О заманда Абубакар радияллагьу ангьу шо вакъти, шо гюн сувуруп къылычын да айтды, дей: «Мен болажакъман Расулуллагьны янында шо чатырны сакълай туруп, биревню де гелме къоймай, гери ура туруп сакълайгъан адам мен боламан», — деп Абубакар асгьаба чыкъды, деп айта, радияллагьу ангьу. О заманда айтгъан: «فوالله ما دنا منا أحد إلا أبو بكر رضي الله عنه شاهرا بالسيف على رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يهوي إليه أحد إلا أهوى إليه، فهذا أشجع الناس». О заманда Али асгьаба айтгъан: «Аллагь булан ант этемен, бизин бирибиз де ювукъ да болуп болмадыкъ Абубакар асгьабаны кочаплыгъына». Абубакар асгьаба Пайхаммарны башыны уьстюне къылычын сувургъан кюйде турду, дей. Бир адам Пайхаммаргъа багъып тербенген адамны уьстюне Абубакар тербенип, шону башын гесип яда яра салып, Расулуллагьдан гери уруп тюгюл эсе, токътамай эди Абубакар, деп айтгъан. Шончакъы да гючлю кочап адам болуп тапдыкъ, дей, Абубакар асгьабаны, радияллагьу ангьу. Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, къаркъарасы булай генг инбашлы, кочап, булай ябушагъан борец йимик къаркъарасы болмагъан. Арыкъ адам болгъан. Къаркъарасы уллу адам болмагъан. Амма биз билме герекбиз, инсанны гючю, къуваты янгыз къаркъара булан болмай, ичинде толгъан иманы булан да болагъанын билме герекбиз къуват. Огъар Аллагь берген къуваты болгъан, о къуват да огъар геле болгъан Аллагьдан, имандан. Имандан гелеген къуват, къардашлар, кёп айрыча уллу къуват. Аллагь учун оьзюню жанын да, къанын да, нафсын да Пайхаммар учун къурбан этген адамны къуваты айрыча Аллагьдан гелеген айрыча уллу къуват. Шолай къуват адам болгъан Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу. Дагъы да Али асгьаба айта болгъан, халкъгъа насигьат эте туруп: «Мен бир гюн гёрдюм Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, эки янын къурайшлар къуршагъан эди. Бириси гелип яман итти тили булан сёйлей, бириси ону тарта, бириси огъар акъыра, къычыра: „Сенмисен кёп аллагьларыбызны бир Аллагь этме сююп айланагъан, сенмисен?“ — деп къычыра, дей бирлери. Аллагь гьакъ учун, бирибиз де барып шо Пайхаммарны къырыйына токътап, шо гюн шо къурайшлагъа къаршы сёз айтмагъа гючюбюз чатмай эди, дей, бирибизни де. Абубакар асгьаба, дей, радияллагьу ангьу, барып йиберип, къоркъмай, шо лап да къурайшланы бийлери жыйылып, Пайхаммаргъа шолай гьужум эте болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абубакар асгьаба гирип баргъан. Бирисине ура болгъан, бирисин тебере болгъан, бирисине жавап къайтара болгъан. Айта болгъан: «ويلكم, сизге адаршай, أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله». Сиз бир адам «Мени есим Аллагь» деп айтгъан саялыгъамы огъар сиз мунчакъы дав этеген деп айтып, шо сёзлени айта туруп, бирисин теберей, дей, Расулуллагьны сакълай туруп, Абубакар асгьабадан къайры бирибизни гючюбюз чатмады, дей, шо гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гери урмагъа. Сонг Али асгьаба радияллагьу ангьу оьзюню уьстюне гийип турагъан шо халатын тартып алып, гётерип, шо халатны гёзлерине тутуп йылады дей. Сакъалындан агъа эди гёзьяшлары. Сонг, ثم قال, сонг айтды дей Али асгьаба: «أنشدكم بالله. Мен сизин Аллагь хатири учун сизге багъып айтаман. Аллагьны хатири учун айтыгъыз магъа. أمؤمن آل فرعون خير أم هو؟ Фиръавнну агьлусундан бирев иман салгъан Муса пайхаммаргъа. Къуранда Аллагь ону эсгерген. Шо Фиръавнну агьлуларындан Муса пайхаммаргъа иман салгъан адам артыкъмы, яда Абубакар асгьаба артыкъмы?» — деп айтып, «Гьакъ юрекден айтыгъыз магъа», — деп айтып сорагъан Али асгьаба. Сонг, فسكت القوم, бирев де жавап бермеген. О заманда Али асгьаба айтгъан радияллагьу ангьу: «فوالله, Аллагь гьакъ учун, لساعة من أبي بكر خير من ملء الأرض من مؤمن آل فرعون». Абубакар асгьабаны бир сагьаты яшавундагъы шо Фиръавнну агьлулары савлай дюнья толгъан халкъ болуп къалса да, шолардан да артыкъдыр дей Абубакар асгьабаны яшавундагъы бир сагьаты. Неге тюгюл эсе, Аллагь Фиръавнну агьлусундан иман салгъан адамны эсгереген заманда, كان يكتم إيمانه, о иманын, Фиръавндан иман салгъанын яшырагъан адам эди дей о адам. Амма Абубакар асгьаба буса ачыкъдан халкъгъа имангъа гелген адам эди дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ачыкъдан кёмекчи эди дей. О Фиръавнну адамы, Къуранда Аллагь эсгерген, Фиръавндан яшыра болгъан Муса пайхаммаргъа иман салгъанын. Сонг иманын загьир этген заманда ону уруп оьлтюрген. Шо яхшымы эди, Абубакар асгьаба яхшымы эди деп сорап, сонг айтгъан: Абубакар асгьабаны яшавундагъы бир сагьаты шолай чакъы адамланы дюнья толгъанындан артыкъдыр деп айтгъан Али асгьаба радияллагьу ангьу. Имам Аль-Байгьакъи эсгере Мугьаммад ибн Сиринден радияллагьу ангьу. Умар асгьабаны заманында бир-бир эргишилер, бир эркеклер хабарлагъан, сёйлеген. Умар асгьабаны артыкъ макътай туруп сёйлей болгъан Абубакар асгьабадан радияллагьу ангьу. Я Абубакардан эсе Умар сыйлы, Умар кочап, Умар гючлю деп айтып сёйлеген хабарлар Умар асгьабагъа етишген радияллагьу ангьу. О заманда Умар асгьабагъа бу хабарлар етишген заманда Умар асгьаба айтгъан: «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, لليلة من أبي بكر خير من آل عمر». Абубакар асгьабаны яшавундагъы бир гечеси савлай Умардан да, Умарны ожакъ агьлуларындан да артыкъдыр Абубакар асгьабаны бир гечеси деп айтгъан. Я о чыкъгъан эди Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бирче анакъгъа барагъан гечесинде. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бирче ёлдашлыкъ этди. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу шо гече бир гесек заман алды булан юрюй эди, бир гесек заман арты булан юрюй эди, бир онг ягъындан, бир сол ягъындан юрюй эди. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абубакар асгьабагъа сорагъан дей: «Гьей Абубакар, не юрюшдюр бу сен юрюйген юрюш? Мени бир алдыма чыгъасан, бир артыма чыгъасан, бир онг ягъымдан юрюйсен, бир сол ягъымдан юрюйсен. Бу юрюш не юрюшдюр?» — деп айтып сорады дей Пайхаммар Абубакаргъа радияллагьу ангьу. Умар асгьаба айта, факъала, Абубакар асгьаба о заманда Пайхаммаргъа жавап бере туруп айтгъан дей: «Я Расулаллагь, أذكر الطلب فأمشي خلفك، ثم أذكر الرصد فأمشي بين يديك». Я Расулаллагь, артыбыздан чапгъын этип гелме болагъан къурайышланы гьакъындан ойлашгъан заманда артынга чыгъаман. Шолар геле буса, шолар бир окъ атып къойса, сагъа тийип къалмасын деп айтып, артынга чыгъаман. Алдыбыздан табалап къаравуллап олтургъан адамлар бармы экен, бизин етишегенибизни къаравуллап деп, токътагъан деп айтып, юрегиме гелгендокъ, атылып алдынга чыгъаман, шолар атагъан окълар сагъа тийип къалмасын деп айтып. Я Аллагь, я Аллагь. О сюювге къарагъыз, къардашлар. О заманда, فقال: يا أبا بكر, гьей Абубакар, لو كان شيء لأحببت أن يكون بك دوني. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Я Абубакар, бир зат боламыса да, Магъа болмай, шо зарал сагъа болгъанны сюемединг, Абубакар, деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, салават салыгъыз затын эшитгенде. Абубакар асгьаба айтгъан: «نعم والذي بعثك بالحق». Дюр, я Расулаллагь, сени гьакъ этип йиберген Аллагь булан ант этемен, шо мурадым, деп айтгъан. Гьеч зат геле буса, шо сагъа болмай, магъа болгъанны сююп айлана эдим, деп айтгъан. Умар асгьаба хабарлай туруп, узата туруп айта: Абубакар асгьаба да, Пайхаммар да саллаллагьу алайгьи васаллам да анакъгъа етишген заманда, Абубакар айтгъан эди дей Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васаллам: «Я Расулаллагь, шу токътагъан ерингден тербенмей токътап тур. Мен биринчи гирейим анакъгъа, биринчи анакъны тинтип къарайым, тергеп къарайым, ичинде акъараплар сама ёкъму экен, ичинде агъулу йыланлар сама ёкъму экен, зараллы жанлар сама ёкъму экен? Ерингде тур, я Расулаллагь, мен бир тергеп тазалап чыгъайым анакъны ичин». Бир башлап Пайхаммарны гирме къоймай, Абубакар асгьаба гирди дей анакъгъа. Бары да ерин тергеди дей, анакъны ичиндеги тешиклерин, опурагъын йыртып-йыртып, барысына бегетди дей. Бар заты гьазир болгъандан сонг, сонг айтды дей: «Гьали энни гир, я Расулаллагь», — деп айтып. Шондан сонг гирди дей Пайхаммар анакъны ичине. Гьали бу Умар асгьаба хабарлай тура. ثم قال عمر, сонг Умар асгьаба айтды дей: «والذي نفسي بيده لتلك الليلة خير من أهل عمر». Аллагь гьакъ учун, Абубакар асгьабаны шо гечеси, шо гечеси савлай Умардан да, Умарны бары да ожакъ агьлуларындан да артыкъдыр, сыйлыдыр. Янгыз шо гечеси Абубакарны, дагъы затын айтмагъан заманда. Сиз не ишигиз бар мени Абубакардан артыкъ этип сёйлемеге, деп халкъгъа айып этди дей Умар асгьаба радияллагьу ангьу. Оьзю, къардашларым, Абубакар асгьабаны халкъ ислам дин гелгинче алдын ерлер бек сюе болгъан халкъ. Абубакар асгьабаны гьакъындан бир тезде насигьатыбыз болгъан эди. Онда биз Абубакар асгьабаны кёп сыйлыларын эсгерген эдик. Онда айтыла эди, Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу, халкъ ону кёп сюеген адам болгъан. Халкъны къайсы адам, къайсы тухум, къайдан гелген, нечик гелген, уллу аталары ким болгъан, бир етти, сегиз, 10 атасына ерли аталарын биле болгъан, тухумланы, арапланы. О саялгъа бирев барса, мени аталарым кимлер эди, нечик адамлар эди, олар яхшы адамлармы эди, нечик адамлар эди деп бирев сорай туруп барса Абубакар асгьабагъа радияллагьу ангьу, Абубакар асгьаба аталарындан бир яман адамлар бар экенни биле буса да, шо адамны юрегин бузмайман деп, шону айтмай къоя болгъан, яшыра болгъан шону кемчиликлерин. О саялгъа халкъ сюе болгъан. Маккада дагъы да бир башгъасы болгъан асгьаба радияллагьу ангьу, артда ислам динге гелген. Огъар барып сораса, мени аталарым нечик эди деп, яман адам болгъан буса, бир ит адам болгъан буса, сени уллу атанг шулай тарыкъсыз адам эди деп айтып бере болгъан. О адамны сюймей эди дей. Абубакар асгьабаны сюе эди дей. Уллу аталарындан кемчилиги бар адамланы яшырып айтагъангъа. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу бек чомарт адам болгъан. Савдюгерни бажарагъан адам болгъан, чомарт адам болгъан, кёп тюкенлери болгъан, дарай къумачны сатыв-алыв этеген адам болгъан Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу. Оьзю ёкълагъа бек кёмек этеген адам болгъан. Адамланы бир къыйынлыгъы бар буса, шо къыйынлыгъына табулуп, шо къыйынлыгъындан чыкъмагъа кёмек этеген адам болгъан. Къонакъ гелсе, бек къонакъны къабул этеген адам болгъан. Бир тюзню янын сакълап, янын тутуп, тюзлюкню талап этеген адам болгъан. Оьзю жагьилиятны вакътисинде де шо мушриклер этеген эрши ишлени Абубакар асгьаба жагьил заманда да бир де этмеген. Ханчлагъа да къуллукъ этмеген, бусурман дин тюгюл буса да, шо жагьилиятны ишлерин этмеген. Аллагь ону сакълагъанына йимик, пайхаммаргъа лап да сыйлы асгьаба болмагъа, радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам пайхаммар экенин англагъандокъ, лап да биринчи адамдыр Абубакар асгьаба, биринчи ислам динни къабул этген эргишилерден. Къатынгишилерден лап да биринчи, эргишилерден де, къатынгишилерден де лап да биринчи ислам динни къабул этген кимдир? Хадижатул Кубра, уьягьлюсю. Экинчилей эргишилерден ислам динни къабул этген адам биринчи, эргишилерден биринчи, амма бары да халкъдан экинчиси Абубакар, радияллагьу ангьу. Бирлер айтгъан, Хадижат биринчи къабул этген, яшлардан Али асгьаба къабул этген биринчи, къуллардан Зайд ибну Сабит этген ва эргишилерден лап биринчи, гьакъылбалыкълардан биринчи динни къабул этген адам Абубакар асгьаба болгъан, радияллагьу ангьу. Биз билебиз, Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, кёп асгьабаланы мушриклер инжитеген, зулму этеген кёп халкъны Аллагь учун, Пайхаммар учун шо оьзюню бар малындан сатып алып, эки къабат, уьч къабат артыкъ багьа айтса да, шо бусурман асгьабаланы сатып алып, къулдан азат эте болгъан. Баягъы есилери билип къоя оьзюню къулу ислам динни къабул этгенни, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа иман салгъанны, баягъы огъар азап берме башлай болгъан, Билал асгьаба йимик, мисал учун. Уллу яллайгъан яллавну гюнюнде уьстюне таш да салып, «Аллагь ёкъ, бизин ханчларыбызны атларын айт, Аллагьгъа капирлик эт, Мугьаммат пайхаммаргъа капирлик эт», – дегенде, Билал асгьаба нечакъы уллу азаплар буса да, иманны татывун тапгъан заманда Билал асгьаба рази болгъан оьлюп гетмеге, амма олар айтагъан затны къабул этмеген. «Агьадун агьад, агьадун агьад», – дей тургъан. Гьали Абубакар асгьаба шону оьзюню малы булан, акъчасын да берип, къулдан азат этмей туруп. О саялы Абубакар асгьабаны гьакъындан айта болгъан: «Бийибиз бийни къулдан азат этди», – деп. Абубакар асгьаба бийибиз Билал асгьаба бийни къулдан азат этди деп айта болгъан. Билал асгьаба да ислам динге биринчи гелгенлерден, шолай аввалгъы вакътисинде ислам динни къабул этген адамлардан, гючлю кюйде Пайхаммарны, Аллагьны сюйген адамлардан, бий бийни азат этди деп айта болгъан Абубакар асгьаба Билал асгьабаны динни къабул этген саялы, бусурман болгъан саялы, малы булан азат этген. Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, кёп гезиклер Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа дин учун тарыкъ болгъан заманда малын къызгъанмай, бек малы булан харж этип, ислам динге кёмек этген адам малы булан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир сапаргъа чыкъмагъа турагъан заманда, къазаватны сапарына, Табук болгъан деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа билдирген: «Гьар ким не затны бола буса, гелтиригиз. Сапар да йыракъ, узакъ, бек яхшы гьазирлигибиз болмаса ярамай». Баягъы бары да халкъ болагъан чакъы затны гелтирген. Умар асгьаба ойлашгъан: «Бугюн чю мен Абубакар асгьабаны озмай къоймасман», – деп айтгъан. Малны уьч пайындан бир пайын гелтирген, Умар асгьаба алдына салгъан. Яда малны яртысын гелтиргенми? Гьасили калам, кёпню гелтирип салгъан Пайхаммарны алдына, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Не къойдунг?» – деген. «Ола, яртысын къойдум», – дегенми, «уьч пайдан бир пайны къойдум», – деген. «Гьа, Аллагь рази болсун, Аллагь къабул этсин», – деген. Бираз да къалмай Абубакар асгьаба гелтирип бары да малын салгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъан: «Абубакар, ожакъгъа, яшлагъа, агьлюге не къойдунг?» – деген. «Аллагьны да, Пайхаммарны да къойдум», – деп айтгъан. Бир зат къоймагъан. Ашамагъа тарелка да къоймагъан. Бир зат, бары да уьйдеги бар матагьны, сатып болагъан чакъы затны, барын да, бир затны къоймай гелтирип Расулуллагьны алдына салгъан. «Не къойдунг ожагъынга, агьлюнге, яшларынга?» – дегенде, «Аллагьны да, Пайхаммарны да къойдум», – деп айтгъан. Къарагъыз о сюювге, къардашлар. О саялы Аллагь жалла жалалугьу Абубакар асгьабаны гьакъындан Къуранда кёп аятлар тюшюрген. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. О жагьаннамдан сакъланажакъ Аллагьдан къоркъгъанлар, оьзлени малларын береген тазалыкъ эте туруп, малларын тазалай туруп, нафсларын тазалай туруп, ай, закат чыгъара туруп, малларын берегенлер, оьзю биревден де къаравуллайгъан зат ёкъ, Аллагь учун берегенлер, оьзюню бермеклиги де дюрдюр, Аллагьны разилигин талап эте туруп. Ахырда не дей Аллагь жалла жалалугьу? «ولسوف يرضى». Сонг о ахырда нече де бек рази болажакъ, дей Аллагь, айта. Абубакар асгьабаны гьакъындан тюшген дей бу аят. Сонг нече де бек рази болажакъ. Ай, Аллагьу Таала Абубакар асгьабагъа ахыратда, дюньяда этген чомартлыгъы саялы береген савапларын гёргенде, Абубакар асгьаба рази къалажакъ, дей, Аллагьдан, Аллагь береген чакъы савапларына. Сонг да, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абубакар асгьабаны гьакъындан айтгъан: «وكان أبو بكر رضي الله عنه أحب الصحابة إلى رسول الله». Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларындан арасында лап да кёп сюегени Пайхаммарны Абубакар асгьаба эди, радияллагьу ангьу. قال عمر, асгьаба айта, радияллагьу ангьу: «أبو بكر سيدنا وخيرنا وأحبنا إلى رسول الله». саллаллагьу алайгьи ва саллам. Умар асгьаб айта болгъан: «Абубакар бизин бийибиз, бизин арабызда лап яхшыбыз. Пайхаммаргъа да лап да кёп сюйгени, пайхаммарны сюйкюмлюбюз бизин арабызда, пайхаммаргъа Абубакар асгьаба», — деп айта болгъан, радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар. Ахырынчы насигьатын этеген заманда асгьабалагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булай калималаны сёйлеген: «Аллагьны бир къулу, Аллагь огъар тангламагъа ихтияр берген дюньяны арив яшавуну арасында да ва Аллагь янындагъы яшавуну да арасында танглама ихтияр берген. Ай, дюньяны да, ахыратны да тангламагъа Аллагь ихтияр берген бир къулуна. Аллагьны шо къулу да Аллагь янындагъы затны танглады», — деп сёйлей тура Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Асгьабалар бу калималаны маънасына тюшюнмеген. Абубакар асгьаба буса къычырып айтгъан: «فديناك يا رسول الله بآبائنا وأمهاتنا». «Бизин аталарыбыз, аналарыбыз сен учун къурбан болсун, я Расулаллагь», — деп Абубакар асгьаба къычырып йиберген. Асгьабалар тамаша болгъан. Я, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир къулну гьакъындан айта. Аллагь оьзюгер дюньяны да, ахыратны да гьакъын, арасын тангламагъа ихтияр берген. Оьзю Аллагь янындагъы затны танглагъан деп айтагъан бир затны айта. Абубакар асгьаба буса, аталарыбыз, аналарыбыз къурбан болсун деп къычыра деп, асгьабалар бираз англамагъан. Абубакар асгьаба буса Расулуллагь айтгъан сёзюн айтып битгинчеге мурадын англагъан Пайхаммарны сёзюнден. Оьзюгер дюньяны да, ахыратны да тангламагъа Аллагь ихтияр берген гюн о Пайхаммар экенин Абубакар асгьаба гьазирине англагъан. Пайхаммар оьзюню гьакъындан айтагъанын англагъан. Ахырынчы хутбасы экенин англагъан. Абубакар асгьаба йылагъан, айтгъан: «Ата-аналарыбыз сен учун къурбан болсун, я Расулаллагь». Бирибиз де англамагъан эдик, дей. Абубакар асгьаба англады, дей, биринчи. Шу калимасы Пайхаммарны оьзюню гьакъындан айта турагъанын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абубакар асгьабаны гьакъында айта болгъан: «ما من الناس أحد أمن إلينا في صحبته وذات يده من ابن أبي قحافة، ولو كنت متخذا خليلا لاتخذت ابن أبي قحافة خليلا». Халкъны арасында бирев де ёкъдур бек амин болгъан бизге бакъгъан якъда, оьзюню ёлдашлыгъында да, къурдашлыгъында да ва оьзюню къолу булан этеген харжы булан да. Шу Абу Къухафатны уланы йимик, ай, Абубакар асгьаба йимик. «ولو كنت متخذا خليلا», мен асгьабаланы арасындан биревню ювукъ къурдаш этип биревню тута болгъан буса, Абубакар асгьабаны халил этип тутажакъ эдим. Аллагьу Таала биревню магъа ихтияр берген буса, айрыча кёп сююп ювукъ этмеге, Абубакар асгьабаны ювукъ этер эдим, халил этип тутажакъ эдим деп айтгъан. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «ما لأحد عندنا يد، ما لأحد عندنا يد إلا وقد كافيناه ما خلا أبا بكر، فإن له عندنا يدا يكافئه الله به يوم القيامة، وما نفعني مال أحد قط ما نفعني مال أبي بكر». Гьеч бирев де ёкъдур оьзю бизге къол узатгъан, малы булан бизге кёмек этген, мен огъар малыны этген харжыны къаршысына къарув къайтармагъан гьеч бирев де ёкъдур, дей, Абубакардан къайры. Барды малы булан яхшылыкъ этген адамлагъа мен къарув къайтармай къоймагъанман, къарувун къайтаргъанман, дей, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Малыны къаршысына мал бермек булан, не де огъар бир дуалар этип, орнун тутдурмакъ булан, толтурмакъ булан Абубакар асгьабадан къайры деп айтгъан, радияллагьу ангьу. Тек амма о Абубакар асгьабагъа тангала Аллагь оьзю къарувун къайтаражакъ. Биз огъар къарувун къайтарып болмадыкъ дюньяда деп айтгъан Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абубакар асгьаба этген затгъа къарувун къайтарма бажармадыкъ, Аллагь къыямат гюн къайтарып къойса тюгюл эсе. Магъа бир заманда да биревню малы кёмек этип пайда бермеди, дей, Абубакар асгьабаны малы магъа пайда бергенине йимик, радияллагьу ангьу. Сонг, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ахырынчы хутбасында дагъы да айтгъан: «لا تبقى في المسجد خوخة إلا خوخة أبا بكر». Башгъа риваятында геле: «إلا ما كان من باب أبي بكر، فإني رأيت عليه نورا». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа ахырынчы насигьатын айтгъан: «Шу межитге барып чыгъып къалагъан эшиклени барысын да бегитигиз», — деп айтгъан. Асгьабаланы чирлери, аръягъы межит, межитни аръягъы чир, уьйлерини чирлери. Гиччи тешиклер къоюп къойгъан болгъан. Шаршав да тартып, уьюнден атылып межитге гирип къала болгъан, намазны вакътиси гелгенде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Барыгъызны да уьйлеригизден межитге чыгъагъан эшиклеригизни ябыгъыз, бегитигиз. Абубакар асгьабаныкинден къайрысын. Мен о Абубакар асгьабаны эшигинде, къапусунда нур гёрдюм», — деп айтгъан. «Нур гёрдюм ону къапусундан гелеген. Абубакар асгьабаныкин къоюгъуз, къалгъанларын бегитигиз», — деп айтгъан. Ону булан дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ишара этгендей, оьзюнден сонг халифа Абубакар болмагъа тийишли экенге, радияллагьу ангьу. Гьали энни, къардашларым, Абубакардан сонг лап дюньяда, пайхаммарлардан сонг лап да инсанланы арасында лап да сыйлы адам, муна, пайхаммарлыкъны даражасы тюгюлмю? Пайхаммарлыкъны даражасындан сонг дюньяда лап да сыйлы адам биринчиси Абубакр, экинчиси Умар, уьчюнчюсю Усман, сонг Али. Экинчи сыйлы адам Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, ва ондан сонг гелеген асгьабалар да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны нечик гючлю сюе болгъан олар. Иншааллагь, ону къояжакъбыз гелеген дарсыбызда хабарламагъа, иншааллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, къардашларым, шуланы юреклеринде болгъан сюювлени бизге де Аллагь насип этсин. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны къыямат гюн гьавзундан, оьзюню, Расулуллагьны къолундан сув ичмеге Аллагь насип этсин. Ким адам мени гьавзумдан бир керен сама сув ичсе, дагъы къыямат гюн женнетге гиргенден сонг да дагъы бир де огъар сувсаплыкъ тиймек болмас деп айтгъан. Мени гьавзумдан бир керен сув ичген адам. Оьз оьмюрюнде дагъы сувсаплыкъ деген зат о адамны къаркъарасындан, чархындан таяжакъ деп айтгъан. Аллагь бизге насип этсин Расулуллагьны гьавзундан сув ичмеге. Аллагьу Таала бизге насип этсин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сююп, шону гьакъындан эшитмеге сююп, англамагъа сююп, бары да уьй ишлерибизни де, диванларыбызны да, бары затны да къоюп, шуну Аллагьны уьюне, межитге гелип, насигьатгъа тынгламагъа жыйылгъанда йимик, Аллагь бизге насип этсин тангала къыямат гюн Расулуллагьны шулай мажлислеринде де олтурмагъа. Я Раббал аламин. Аллагьны рагьмусу кёп, чомартлыгъы кёп. Биз оьзюбюз тийишли тюгюл бусакъ да, Аллагьны рагьмусу булан бизге шу сыйлылыкъны насип этсин, я Раббал аламин. Ниятларыбыз биз Аллагь, бир Аллагь лиллагь учун болсун. Къардашларым, шуну булан дарсыбызны тамам этейик.